Bo sa, tin hende muhé ku despues di ta soltera pa asina tantu tempu, no ke bai date mas. No pasobra nan no ta kere mas den amor, pero pasobra nan a siña disfrutá di nan mes kompania asina tantu ku ora un muhé namorá di su mes pas, ta difísil pa e keda impreshoná òf bira loko ku un otro hende. E ta enfoká kaba riba su bida, riba su soñonan, riba loke ta ten'é na bida, i e no mester di un otro hende pa dun'é loke e mes ta proveé kaba, esta, trankilidat, seguridat, amor propio i stabilidat emoshonal. Un hende muhé ku ta namorá di su mes pas sa ku un soledat bon bibá ta pisa ménos ku e tipo di kompania robes. Pasobra, ora un hende muhé deskubrí kiko ta nifiká pa ta kontentu ku su mes, e ta aseptá solamente di ta ku un hende si e hende ei ta dun'é mas motibu pa ta na pas, no ménos. Ta p'esei si e disidí di abri su kurason atrobe, no ta pasobra e mester di un hende, Ta pasobra e ke kompartí loke e tin paden i e ta skohe for di un lugá di abundansia i no di skarsedat. Pasobra ora un muhé namorá di su pas, e ta stòp di aseptá ménos òf kiko ta, stòp di tolerá inhustisia i stòp di konformá ku ménos di loke ku e meresé. Haha! Pens'é!